Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera Minit. Jadi kita sambung pula untuk sistem peredaran darah dalam haiwan ataupun blood circulatory system in the animals. Jadi kita tengoklah apa beza haiwan dengan manusia. Okey, kita tengok dulu haiwan. Okey, jadi untuk sistem peredaran darah haiwan ni, okey, first kita tengok. Okey, apalah ni? Apa sistem peredaran darah dalam haiwan? Okey, so kita tengok sistem peredaran darah adalah ni satu sistem bertiup yang mempunyai pam dan injap untuk memastikan pengaliran darah dalam satu arah sahaja. Okey, jadi ayat ni macam kompleks. Jadi dia cakap satu sistem bertiup. Satu sistem bertiup ataupun tube system adalah kita punya blood capillary paling senang. Kita ada pump. Okey, pump. Apa yang kasih pump kita punya darah adalah kita punya jantung. Okay, sistem bertiup, this means your blood capillary. Your pump, the one that pumps your blood is your heart. Okay, so injap. Injap ni kita akan tengok nanti. Injap ni maksudnya supaya bila darah tu lalu, dia tidak boleh patah balik. So injap ni boleh kira macam kita punya pintu. So pintu yang boleh lalu satu kali je. Okay, bukan lalu satu kali, tapi lalu satu arah. Okay, so maksudnya if blood tu masuk di dalam bahagian kiri contohnya, so dia stay lah di kiri tu saja. Dia tidak boleh patah balik. Kalau dia sudah masuk, dia tidak boleh keluar balik. Okay, dia tidak boleh patah balik. Dia tidak boleh reverse. Okay, so sistem bertiup is your blood capillary. Apa yang kasi pump your blood is your punya heart. Okay, injap is the one inside your heart. Injap ni di dalam jantung kamu, inside your heart, supaya kamu punya blood ni mengalir dalam satu arah sahaja. This means it will go in one way. Dia tidak akan pergi, dia cakap, saya mau patah balik lah. Dia tidak boleh patah balik. Okay, inilah guna dia injap. Supaya your blood will not campur-campur. Okay, dia tidak akan campur-campur. Kalau dia sudah, darah tu sudah dapat oksigen, so darah tu akan oxygenated je. Okay, tapi kalau kita tidak injap ni, nanti kita akan masuk pula. Ada darah yang tidak oksigen, ada darah yang tidak yang ada oksigen. Bila dia campur, confuse. Okay, jadi you need this. Kamu perlukan injap tu supaya tidak darah boleh bercampur. Bila dia sudah dapat oksigen, dapatlah dia oksigen. Kalau dia tidak oksigen, tidaklah oksigen tu. Okay, so dia tidak akan bercampur. Okay, tapi dalam haiwan ni ada. Okay, dia berbeza sedikit dengan kita punya badan manusia. Jadi itulah kita kena tengok. Okay, so macam Cikgu cakap tadi dalam video yang previous sebelum ni, kita perlukan nutrien dan oksigen, kan? Okay, and kita mau buang karbon dioksida. Okay, kita mau buang daripada kita punya sel. Okay, jadi untuk buang dan untuk ambil apa yang buang, apa yang oksigen ni masuk, okay, as pengangkutan, okay, apa teksi si oksigen ni adalah kita punya red blood cell, kita punya darah. Okay, so contohnya sini kamu punya tube, okay, sistem bertube, you punya blood capillary, and you have you punya blood contohnya. Okay, jadi maksudnya bila kamu ada oksigen, oksigen masuk dalam ni, inilah kamu punya taksi, kamu punya transport. Okay, so nanti dia akan bawa pergi maybe your other cells, okay, your other cells inside your body. So dia akan bagilah, sel ni saya bagi oksigen, okay, sel ni pun saya mau bagi oksigen. So darah ni is your punya transport, you punya taksi yang tukang bawa oksigen. Okay, your red blood cell, your hemoglobin, dia yang tukang bawa oksigen. Dia ada ones who bring your oksigen from your heart, okay, from your lungs to your other cells in your body. Daripada jantung, daripada kamu punya pepadu pergi sel-sel di dalam badan yang lain. Okay, so untuk human, okay, ataupun untuk animal juga, kita ada sistem peredaran darah. Ada 3 benda yang kamu kena hafal. Okay,
First adalah we have kita punya darah, obviously. So darah ni tujuan dia adalah tukang bawa oksigen. Okay. Lepas tu apa dia buang? Dia buang kamu punya karbon dioksida. Okay. So selain kita ambil oksigen, kita juga perlukan apa tadi dia tulis? Nutrient. So ada banyak sebenarnya. So darah ni dia bawa oksigen, itu yang paling penting. Dia buang karbon dioksida. Okay. Dan juga kita perlukan nutrient inside our body. So itulah fungsi darah. Tapi paling penting darah ni tukang bawa your punya oksigen. Darah ni paling penting dia tukang bawa kamu punya oksigen. Okay, so inilah kamu punya sistem peredaran darah. Yang penting mestilah darah. Sistem peredaran darah sudah kan? So mestilah ada darah. So second that you need dalam kamu punya sistem peredaran darah is kamu punya jantung. Okay, jantung. Untuk apa? Macam cikgu cakap tadi lah. Tukang pump. Okay, si tukang pump ni dia akan pump darah ke seluruh badan. So maksudnya daripada jantung, okay, daripada jantung kamu ada darah yang ada dapat oksigen. Kamu dapat dari mana oksigen tu? Okay, kalau kamu ingat ni kamu punya jantung lah contoh. Okay, cikgu PSB. So sini kamu punya lungs. Contohlah kamu ada kamu punya lungs. Jadi lungs ni lah yang di mana your alveolus, kalau kamu masih ingat lagi bab 2, alveolus di mana pertukaran oksigen dan juga your punya karbon dioksida. Okay, so oksigen dan karbon dioksida, bila kamu dapat oksigen daripada alveolus, dia pergilah kamu punya jantung. Okay, so jantung ni dia akan pump darah. Dia akan pump darah ke seluruh badan. So ada darah yang ada oksigen, ada darah yang tidak oksigen. Okay, jadi kita tengoklah nanti satu-satu. Second, yang third lagi kamu kena hafal adalah salur darah. Okay, salur darah adalah kita punya sistem tube. So sistem tube adalah kita punya salur darah, yang tukang pump adalah kita punya jantung. Okay, so salur darah ni adalah kita punya tube di seluruh badan. So kamu boleh jumpa di mana-mana. Dari atas sampai bawah kamu punya badan, kamu ada ni, tube saluran darah. Itulah sebab dia, bila contohnya, okay, maksudnya kamu ada darah dari atas sampai ke bawah. Seluruh badan kamu ada darah. Itulah bila kamu contohnya kamu terluka di kaki, berdarah. Kamu terluka di tangan, berdarah. Kamu luka di lutut, berdarah. Kamu luka di belakang, berdarah. Why? Because seluruh badan kamu ada darah. Dan dia lalu di mana? Di salur darah kamu. Okay, itulah sebab dia kamu boleh ada darah dari atas sampai ke bawah seluruh badan kamu. Okay, so in English pula, okay, your blood circulatory system. Okay, so your blood circulatory system, okay, we need this. Okay, macam cakap tadi. Okay, blood circulatory system, we have a pump. Our punya pump, okay, our pump is our heart. Okay, and also we have blood vessels. So our blood vessel is our system of tube. Okay, jadi okay, so we look at this. Our pump is the heart. Okay, and your blood vessel is your system of tube. Okay, macam dalam Melayu cikgu cakap tadi. And also, the third thing that you need to remember is the blood. Okay, so this blood you can find, and this blood vessel you can find from any, okay, in the whole of your body. You can find anywhere. And that's the reason why if you have a cut in your leg, you're going to bleed. If you have a cut in your back, you're going to bleed. If you have a cut on your finger, you're going to bleed. If you have a cut on your elbow, you're going to bleed. Why? Because you have blood vessel all over your body and you have blood all over your body. Okay, and like I just discussed a few minutes ago, your heart will pump your blood. Okay, so this is your heart and it will pump the blood through your blood
capillary or your blood vessel. They are the one who will pump your blood, okay, to your blood vessel or your blood capillary. They are yang tukang pump. Okay, so we're going to learn about animals, kan? We're going to learn about blood circulatory system in animals. So if you still remember, vertebrates means animals that have backbones. Apa-apa saja binatang yang mempunyai tulang belakang. Okay, so however, all vertebrates have a closed blood circulatory system. So apa maksud dia adalah closed blood circulatory system adalah ni. Blood flows in a continuous complete circuit through the heart and blood vessels. So maksudnya di dalam haiwan, okay, in vertebrates or in animal, they have closed blood circulatory system. So what does it mean by closed blood circulatory system? For example, like human adalah dia flow continuously. Okay, so dia flow continuously from your heart, okay, to your blood vessel. Okay, from your heart to your blood vessel. Dia flow continuously. Dia bukannya berhenti sini, tiba-tiba berhenti sini, or berhenti sini. No, dia flow continuously. And they are complete from your heart to your blood vessel. Okay, from your heart to your blood vessel. So they are complete. So this is what does it mean by closed blood circulatory system. Dia mempunyai darah yang tertutup. Okay, dia tertutup dia punya salur darah. Okay, apa maksud dia tertutup salur darah adalah dia start dengan jantung, dia kena pump pergi kamu punya blood capillary, okay, and then dia akan bergerak secara berterusan. Dia tidak akan berhenti. Ini maksudnya adalah peredaran tertutup ataupun your closed blood circulatory system. Jadi kita tengok satu lagi dulu, okay. So kita tengok satu persatu. Okay, so macam ni, mamalia dan burung. Kita ada ikan, kita ada reptilia dan amphibia. So, kalau kamu masih ingat, semua ni adalah vertebrates ataupun haiwan yang mempunyai tulang belakang. Paling senang adalah apa-apa haiwan yang ada tulang belakang. Yang contohnya kalau kamu terpijak, dia tidak hancur. Jadi kalau kamu terpijak, dia tidak hancur, maksudnya haiwan tu adalah vertebrates. Dia ada tulang belakang lah. Okay, jadi kita tengok satu persatu. Okay, jadi yang kamu kena hafal pasal darah haiwan ni, dia adalah tertutup. Okay, dia tertutup. Dia ada yang terbuka juga. So maksudnya dia putus-putus lah. Dia pergi dari jantung, and dia putus di tempat lain. Dia pergi dari jantung, dia putus di tempat lain. Itu maksudnya terbuka. Tapi kebanyakannya adalah tertutup. So apa yang tertutup, macam cerita tadi, dia adalah bersambung. Okay, dia bersambung dari jantung hingga ke darah kamu punya kapilari. Okay, dia bersambung. Itu adalah maksudnya tertutup. Okay, dan selalunya mereka ni adalah lengkap. Okay, mereka adalah lengkap. Maksudnya sini adalah kamu punya darah beroksigen. Okay, dan sini pula adalah darah tidak beroksigen kamu. Dia tidak bercampur. Tapi kadang-kadang kita ada juga haiwan yang bercampur darah dia. Okay, ada juga haiwan yang bercampur dia punya darah. So bila darah dia oksigen dan tidak beroksigen, dia bercampur, nama dia adalah sistem peredaran tidak lengkap. Okay, ini adalah sistem peredaran lengkap. Maksudnya dia punya oksigen terpisah di sini, yang tidak oksigen terpisah di sini. Diorang tidak bercampur. Okay, kalau bercampur, kalau dia bercampur, contohnya macam tidak lengkap. Kalau ni, kalau kamu perasan, biru dia akan tiba-tiba dia bercampur. Okay, dia bercampur. Kalau kamu perasan, patutnya sini adalah kena merah juga kan? Tapi dia bercampur. Sini adalah darah beroksigen, yang sini biru ni adalah darah yang tidak beroksigen.
So maksudnya bila dia bercampur darah yang ada oksigen dengan yang tidak oksigen, inilah yang maksudnya tidak lengkap. Okay, jadi sebelum cikgu pergi secara lebih lanjut, yang kamu kena hafal sini, biru ni maksudnya darah tidak beroksigen. Maksudnya kamu punya hemoglobin, dia tidak oksigen masa tu, masa dia lalu di bahagian ni. Tapi yang merah ni maksudnya darah tu ada oksigen. Maksudnya dalam hemoglobin, dalam kamu punya sel darah merah ada oksigen. Okay, jadi kalau kamu perasan sini, kebanyakannya haiwan dia terpisah. Okay, dia terpisah semua. Semua oksigen, darah yang ada oksigen semua di bahagian kanan. Dan darah yang tidak oksigen semua di bahagian kiri. Okay, kecuali untuk amfibia. Kecuali untuk amfibia. Sini merah, tapi kalau kamu tengok sini yang tidak oksigen. Okay, jadi